Mae tai yn gyntaf yn rhan o'r ateb i rhoi diwedd ar gysgu allan a digartrefedd tymor hir. Os ydych chi mewn perygl o fod yn ddigartref, gallwch ofyn i'ch awdurdod lleol neu eich cyngor am help. Weithiau fodd bynnag, mae'r pwysau sy'n dod o ganlyniad i brofiadau traumatig, digwyddiadau bywyd a phroblemau megis tlodi yn cynyddu nes llethu pobl yn llwyr. Mae hynny'n ei gwneud yn bwysig ein bod yn rhan o'r broses ac yn helpu pobl i ddod o hyd i dai a chymorth ar unwaith. Yr enw ar hyn yw ailgartrefi cyflym. Mae'n golygu bod pobl sydd ag angen cartref yn cael eu helpu i ddod o hyd i gartref yn gyflym iawn. Ond beth am y bobl sydd wedi datblygu problemau gwirioneddol gymleth? Dyna ble mae tai yn gyntaf yn dod i mewn. Ar gyfer pobl sy'n wynebu nifer o heriau gwahanol a chymleth, mae tai yn gyntaf yn ymateb effeithiol. Mae'n gweithio trwy osod rhywun mewn tŷ o'i dewis a thenantiaeth ei hunain, ac yna mae cymorth yn cael ei roi ar waith sy'n hyblyg, yn ymatebol ac yn bwysicaf oll heb derfyn amser iddo. Mae tai yn gyntaf yn gweithio'n fwyaf effeithiol gyda pobl sy'n tueddu i gael problemau gyda defnyddio sylweddau ac iechyd meddwl, sy'n cael ei disgrifio fel anghenion cymleth. Mae pobl drwy'r byd i gyd wedi ymchwilio i tai yn gyntaf. Mae yn gweithio, ond mae'n holl bwysig bod yr egwyddorion allweddol yn cael ei dilyn. Os nad ydyn nhw'n cael ei dilyn, nid tai yn gyntaf yw e. Dyw hyn ddim yn golygu nad yw'n gymorth effeithiol, ond nid dull tai yn gyntaf yw e. Yng Nghymru, rydyn ni wedi rhannu'r egwyddorion hyn yn 10 pwynt hawdd ei dilyn. Mae gan pobl hawl i gartref sy'n fforddiadwy, yn ddiogel, yn addas i fyw ynddo a lle mae gwasanaethau ar gael. Mae hynny'n golygu bod tai yn gyntaf wedi ei selio ar yr hawliau sydd gan bob un ohonom. Mae tai a chymorth yn cael ei gwahanu. Mae cadw gwasanaethau tai a chymorth ar wahân yn bwysig iawn. Mae hyn yn golygu bod pethau fel casglu rhent, cynnal a chadw ac unrhyw fusnes swyddogol yn cael ei gwneud gan weithwyr proffesiynol gwahanol iawn i'r gweithwyr cymorth. Mae'r cymorth yno i helpu'r tenant, a dyna ddylai fod yn brif ffocws iddyn nhw bob amser. Mae'r gwasanaeth wedi ei dargedu at bobl sy'n ailadrodd patrwm o fethu cynnal llety mewn hostel, neu pobl sy'n cysgu allan, neu sy'n cael mynediad atleti brys. Mae tai yn gyntaf ar gyfer pobl sydd ag angen lefel uchel o gymorth. Dyw e ddim yn addas i bawb, ond mae'n hynod effeithiol ar gyfer y grŵp mae'n ei dargedu. Mae cymorth hyblyg yn cael ei ddarparu cyhyd ag o bo angen. Mae angen i'r cymorth a gynigir i berson fod yn hyblyg, ac wedi ei selio ar beth mae arnyn nhw ei eisiau a'i angen. Ac unwaith eto, does dim terfyn amser iddo. Defnyddir dull o ymgysylltu'n weithredol. Rydyn ni'n galw hyn yn allgymorth pendant. Ni ddylai pobl sy'n darparu tai yn gyntaf fyth roi lan ar bobl. Mae dod o hyd i'r ffordd iawn o weithio gyda phobl yn holl bwysig. Mae gan unigolion ddewis a rheolaeth. Dylai pobl benderfynu ble maen nhw'n dymuno byw. Efallai yr hoffen nhw fyw yn nes at teulu, at swydd yn y dyfodol, neu at gyfleoedd hamdden. Gallant ofyn am gael mynd lle bynnag mae yna dai ar gael, a lle bynnag sy'n ei helpu i deimlo'n hapus. Defnyddir dull o weithio sy'n lleihau niwed. Efallai y bydd rhai pobl sy'n cael cymorth drwy tai yn gyntaf ac angen help gyda chyffuriau neu alcohol. Y pwynt allweddol yw nad ydyn nhw'n cael ei gorfodi i gael help, hyd nes y bydden nhw'n barod. Mae'r gwasanaeth yn cael ei ddarparu mewn dull seicolegol wybodus, trawma wybodus a rhyw wybodus. A'r dull hwnnw'n sensitif ac yn ymwybodol o nodweddion gwarchodedig. Mae pawb yn wahanol. Mae rhai ohonon ni ag anghenion gwahanol. Y pwynt allweddol yw bod angen i unrhyw wasanaeth tai yn gyntaf fod yn sensitif i'r anghenion hynny. Mae'r gwasanaeth wedi ei selio ar gryfderau pobl, unodau a'i dyheuadau, ac oherwydd hynny, mae'n ymrwymo'n bendant i lwyth gwaith bychan. Mwyn darparu gwasanaeth sy'n hyblyg, yn bersonol ac wedi ei ffocysu, rhaid i weithwyr cymorth gael llwyth gwaith bychan iawn, gan weithio gyda rhwng 7 i 9 o bobl ar unrhyw un adeg. Os wna neu'r hyn, mae perygl y bydd y dull ffocysu'n cael ei wanhau. Mae'r ystod ehangaf posibl o wasanaethau cyhoeddus yn gysylltiedig ar gwaith o'r cychwyn cyntaf. Y cynlluniau tai yn gyntaf mwyaf llwyddiannus yw rhai hynny lle mae gwasanaethau eraill yn chwarae eu rhan yn llawn. Felly, mae angen i'r gwasanaeth iechyd genedlaethol, y gwasanaethau cymdeithasol a'r heddlu weithio'n agos gyda'r gwasanaeth o'r diwrnod cyntaf un. Pan fo'r egwyddorion yn cael ei dilyn, a phan fod tai yn gyntaf yn cael ei dargedu at y rhai sydd ar mwyaf o angen amdano, rydyn ni'n gwybod y gall gael effaith hynod bositif. Fel arfer,
Mae tua 80% o'r bobl sy'n cael cartref trwy tai yn gyntaf yn aros mewn tenantiaethau llwyddiannus. Mae hyn yn anhygoel, ac mae gan bob un ohonom ledled Cymru gyfle i chwarae ein rhan a gwneud i'r cynllun lwyddo.